Цхьа хен такхина вогӀу ма бан хӀокхара хьо. А. Иштта хьалха заманчохь дечиг дахьаш хилла хьовсал хӀинца шайна. Массо а хӀума дӀагойтуш ду-кх шуна хӀинца. Оцунна шен нана хаьа елла хӀинца. Говр хаьа елла, гуш ма яц цуьнан. Хьожанца хаьа елла, ма дуккха хьуна оцу и гӀо йо. А? Режиссёр ю и. И режиссёр ю. А. ДӀагайта оцунна хьал, сагатта оцу. Говр хаьа елла, хьожанца хаьа елла йикх цуьнан. Дала деллакх царна, мел чӀогӀа мара бу. Вай, вай, вай. Дера ю. Разат, хьан кино цӀе хӀун ю бара? Кино. Зум сой лома. Зум сой лома. А. ДӀаволлуш хаза со дуьйцу ахь инвалидный санна бохуш. Хьажкъо цӀа веанчийра, юха вай дай вежарий, кхуза ши жин вайшу. Кху жимма Дала хьа цӀа везачу дика хир дара. Цу жин лаар. Да ца хилча, дера меттар ма ву еши. ТӀаккха Дала гӀола хьажис школа, цхьа Делан къинхетамца главас, къона къостал даш хьайийлар. Иштта дӀа сацар нисделира. Эгур хьалха дай баьхна морг хилар. Дай, хьан дай Ӏийна морг ма бу ер нахана. Хала дац кхуза Ӏе олу. Хала далахь хьан дай Ӏийна меттиг хилча. Иза хьан дагадеъча атта гӀуллакх. Мел хан ю хьо кхуза Ӏаш волу хӀинца? Со хӀинца 2018-м хьайиллина вай школа. Уже хӀинца кхоалгӀа шо хуьлу иза. Иштта. ДӀавоьллий хьо хӀинца? ХӀинца дӀавоьлла со. ХӀунда аьлча Ӏе вахаран хьелаш хало ма дай оккха. ХӀинца хьалеъчийн дуьхьал стери хьалеъча, ва де суна оьшурий, со хӀунда веана де аьлла дагадааре. Делахь, эгур хьалха бераш дац царах къахеташ. Хала дара, чӀогӀа хала дара. Хьо дӀавахча, цхьа хӀума хьаэцна, хьо тӀевахча, хьо вевзаш ца хилча, хьо бухахь вевзаш стаг ца хилча, хала ма хуьлу. Юха берашах къахеташ дара-кх шадерг. ТӀаккха Дала аьтто бира школа хьайоьллуш, я ма яцара кхузахь. Бер мичахь дуьгура аша тӀаккха, боккхара? Кхузара ЧӀинах дуьгуш хиллера-кх вай, девашас ЧӀинах доьшуш. Цо учитель болх беш ву цхьаъ. Делахь ма гена дӀабуьгуш хилла. Делахь, ЧӀинах дӀадуьгуш. Аьхка-м цхьаъ лелор ду, Ӏаьнан тӀехь хӀун лелийна хилла те цара? Вац, Алхас. Иза ЧӀинах ваха вуьгуш. Ӏаьнан тӀе чӀогӀа хала хуьлуш хилла, цига ЧӀинах Ӏаш хилла хӀорш ма аьхкина хенахь. Каникулашкахь хьала а бохуш. Бераш бахий ахь? Къахьега кхара. Иштта жима аьттачу даьлла. Газ хӀума кху агӀорхьа яц, яций? Газ яц, хӀинца хир ю-м боху. Бохий? Глава чӀогӀа Дела хетар. Дика кӀант ву, дика накъост ву. Цо сагатдеш ма ву. Муьлхачу шарахь хир ю ца хаьа, хир ю-м боху цо. Ну, делахь свет ю главное. Свет. Газалла и йолуш ду-кх дика. Газ хилча-м чӀогӀа атта ма дуй кхузахь. Кхузахь юуш йолу яа ма хӀума. ТӀаккха мара ламбо ала ца оьшу газ, свет хилча. Туькана цхьа хӀума яц хьуна, гуш ду-кх. Дела, да, со суал да, массо а тайпа даар ду, шадерг шай ю. Цундела могушаллина хӀуманна мерза ю. ЧӀогӀа дика ма дуй ма. Дела ду-кх. ХӀинца хьайна хетачу барамехь атта хенахь юзур ю аьлла хетий хьуна зумса? Делахь, эггара хьалхара проблема школа яра кхузахь. Школа хилчи, цхьацца нах бу вайна хьалабарка лууш. И школа, йиъ класс ма яц вай кхузахь. ХӀинца цунах ош йичи, дукха нах бу кхуза бахка лууш. 9 класс хилча дац. Хаза балха меттигаш хир ю хӀинца. Кхузара ша верг почти балхахь ву школа чохь. ТӀаккха 9 класс хилча кхин а балха меттигаш хир ю дезаш. ХӀинца до 9-го бен яц шу школа, яций? До 4 бен яц, хӀинца 9 хир ю. Начальный ю кхузахь. Дала мукъалахь, Дала. Префектца гӀуллакх дийр ду ша, иза ву. Маса дешархо ву шу? Пока виъ ву. ХӀинца да, бан бу, Дала дебойша. Уже виъ ву, пхиъ ву. Кегийнаш чохь йишнаш бан. Делан къинхетам бу-кх. И воцуш, и векъ вайн дукхаерчаш. Да. Делан къинхетам. Болу вай паччахьа йина ма ю и школа. Цо йина ду. Маса беран йина ю? Валлахь, иза, ТӀехьажар аьшта. Документаш тӀехь мел яра иза. 100 чем-то бер. Дела, им йоккха школа. Цунна гина яц? Хаза школа. Аьшпаш ца бийдиг. Хаза школа ю иза. Дала беркате йойла. Амин, Дела. Дала шортта бераш дебадойла цу чохь доьшуш. Амин. Ламанца вай хьаста ца хаьа дуьйцуш Ӏийрах вай Разет. Дукха болу Ӏилманчаш, академикаш лаьмнашкара хьабевлла бу аьлла. Яздархой балахь, Ӏилманчаш балахь, хӀа, цхьа дешарца, хӀуманца, цхьа чӀагӀо йолуш, хьалаьцна хӀума хаза чекхдоккхуш. Иштта, цундела хӀоккхара а Дала мукъалахь яздархой, Ӏилманчаш хир бу хьуна. Къонах хир боцург, кхуза Ӏелур ма вац, вай даг чохь дика къонах хила дац. Кхуьнца телефон, сан телефон даже мичахь ю ца хаьа со. Примерно. Да. Так, телефон чу Ӏаш волу саг, иза уже автоматически галволу иза. Ма дукха хан эрна йоьду цуьнан, йоьдий? Кхуза хьан вон яла яши? Хьуна хӀун карийна? Дийширий ахь? Дийширий? ХӀара виъ ученик ву кху йоккхачу школе. Дала везина. Ахь дийширий? ХӀун даьккхира тхьуна? ХӀун, пец ца даьккхина? Мел сиха хьан элий, ша ца даьккхинарг? Ша ца даьккхинарг мел сиха хьан элий, пец ца даьккхина ша бу. Дала везина. Ахь даьккхиний пец? Муьлхачун даьккхира? Муьлхачун? ХӀуй дӀайийцира? Хьан суна хьан юьйций ахь? ХӀа? Юьйций ахь суна хьан? Хьан йийца хьан йола? ТӀаккха хӀинца бакъвала ахь пец даьккхиний хуур ду суна. Хьан йийца? ДагайогӀу? Цхьа жима йийца тӀаккха. Дукха юьйцур яц вайша. Было брат и сестра Вася, Катя. У них была кошка, весной крошка пропала, но не могли найти. Один раз они играли. Ва, цицкъоне йина хилла церан. ХӀаъ. Юха хьакарийний царна? ХӀаъ. Цициг доккха цициг дайна хилла, и цициг дайначу хенахь оцу цицигас къорнаш йина хилла. А, цундела дӀадахана хилла-кх и. Хьажа, мел дика тӀаьхьакхуьуш ю, молодец. Дала аьтту бойла везан Дела. Ила чу гӀо. Юьхь хьалаца. Эмалк ю, эмалк ю. Ӏамон йитина ю бах цӀахь. А, всё, хьалаьций ахьа. Ненах къастийна бах Ӏамо. Лам чохь ма яра акха ю боху. Ца ши бутт хилла ненах къастийна. Ца Ӏамийча иштта бале я лелар ма ю, ца шен амал эц. Барт ца хуьлу церан? Устаз къамел муха дара цицигех лаьцна? ХӀаъ, хӀаъ. Ахьа хӀун дуьйцу шена аьлча? ДегӀан везачуьнга, хьажа, муха дика ло телкъа. Ига дика вала Далла лолахь дегӀан везачуьнга. ХӀаъ. А, делча, и хӀума хьача, дӀа ма ду. Делчул тӀехь. Стамелан де. ХӀорш, хӀорш. А? ХӀорш дебба. ХӀа, 11 ду вай. И, хӀостамелан де. Юхе дан цхьа ткъа хир ду. Хир ду. Вай, хӀинца цуьнга. И гуттар реза дац и. Оцу, хӀокхо цхьаъ олий, оцуьнан низамехь уьш ду-кх. Ю. ХӀара дика йоӀ ю, хӀара дечки тӀехь Ӏаш гира суна хьастагӀа. Хьажа, хӀинца реза яц. Цхьа вочу зудчух тера ю? Ю. Чу гӀо хьо, маьрша дӀаяьккхина, чу йоса, чу гӀо. Чу гӀо, чу гӀо. Са дӀайолалица, дӀайолалица. Даш ду, аш, даш ду, гӀай, гӀай. Ӏаши вахи.